U ansuf yes-kent ɣer srid akini, taggara n wass akini, anda tarbaɛt n la JSK, bla ccek, tessefreḥ-iken akken tessefreḥ nekni ass-akini, imi nwala urar lɛali ass-akini, acḥal ayagi i t-nettraǧu, lḥemdullah, yewweḍ-d wurar akken t-nḥemmel, deg-s les buts, deg-s des actions, deg-s imyuraren xedmen lmeǧhud-nsen, ttempasin, ur ttemɣullun ara wway gar-asen, c'est vraiment formidable. Win ur tessefreḥ ara JSK ass-akini, muḥal ad tessefreḥ ussan nniḍen. D acu ara d-nini? Tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Lbeyyeḍ, donc d yiwet n temlilit iɛeddan akken iwata, u l'arbitrage, donc, yedda akken iwata. Globalement, ɛla kulli ḥal, ad d-nini kan, timlilit d wid iswiyen akken wi ten-id-yewwin d Axrib, lḥemdullah, ad neḥmed Rebbi, yella Waxrib, di dqiqa tis 30, yewwi-d iswi amezwaru, sin ɣer-s Berkan, yewwi-d iswi s upenalti, di dqiqa tis 74, apenalti-nni d netta i t-id-iḥellan, yettiri-t netta, yewwi-t-id, bien sûr, c'est normal, ad s-nefreḥ ula d netta. Boudebouz diɣenni, Boudebouz, akken yebɣu yili lḥal, un grand, c'est un grand, akken qqaren, imi yewweḍ face à face bac ad d-yawi, bac ad yettiri les points, ur yezmir ara ad yerraṭi, c'est l'occasion, akken tinna, di dqiqa tis 84, yewwi-d iswi wis tlata, tarbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, globalement, timlilit d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Uqbel kan ad kemmleɣ, bɣiɣ ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut i yetteffɣen akken iwata, wala drus i d-ikecmen yid-neɣ, neɣ ur ẓriɣ ara ma yelḥa ara le système, u diɣenni, u kunwi ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen amezwaru, ad d-yessawalen, ad s-id-nsel directement mebla ma nerja ar zdat. Azul, azul, lɛeslama. Azul, azul, ça va, ya Wahabi? Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Mehdi d'Alger. Mehdi d'Alger, amek a Mehdi, amek i twalaḍ timlilit n wass-akini? Teɛjeb-ak? Kini, kan ak-d-iniɣ deux choses kan. Voilà, j'ai appelé la dernière fois. Aṭas ayagi, attan la vidéo mazal-itt di YouTube. Oui, oui, oui. Asmi d-ɣlin ɣef Ben Saïd, il faut le laisser travailler. Nekkini ur selleɣ ara i les pages. Oui, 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 ɛla kulli. Ɣlin-d irkel, wagi d-issawalen, ad tiliḍ netta i t-yiwen, nekkni nenna-d ad iruḥ, ayen, nekkini wallah ma zemreɣ ad selleɣ i les pages. Nniɣ-ak Ben Chixa-agi yusa-d d ajdid ar l'équipe. Ben Chixa yewwi-d une autre équipe, tajdiṭ lkul. La mayonnaise, elle a pas encore pris. Nenna-d ruḥen ar stade Ben Chixa, yewwi-d une autre équipe. Nniɣ-ak Ben Chixa avec son passé, anda i d-iɛedda, il a eu des résultats, mais ǧǧan-t ad ixdem. Nekkni, au bout de quelques matchs, ala, ilaq ad iruḥ, ilaq akka, ya weddi ma iruḥ, ubeɛd ad d-tawiḍ yiwen ur yessin ara même pas les joueurs. Tettanɛiwed wayeḍ, si ma yessin les joueurs, ad tafeḍ iman-ik ukessar. Ata tura Ben Chixa, avec un match de retard. Newwi-d awal a Mehdi ɣef wayakini. Lmuckil Ben Chixa, mačči d les compétences techniques-ines, ulac wi izemren ad tent-inker. Le parcours-ines d lɛali-t, ulac lehḍra fell-as, ulac aɣebbar fell-as akken qqaren. Mais d acu iqellqen kra le public, ur wulfen ara akkenni, ur wulfen ara un entraîneur ad d-yeqqar ayen lɛali ɣef l'arbitre yefkan tiyita i terbaɛt-is. Donc, tin ur tt-qbilen ara. Tis snat, yewwi-d, semḥ-iyi, semḥ-iyi ad fakeɣ, semḥ-iyi ad fakeɣ. Yewwi-d awal anda iban-d i waṭas n supporters belli yecceḍ imi d-yenna awal ɣef Axrib, ad yeḥmed Rebbi imi t-id-sekcmeɣ, et cetera. Alors que c'est un très bon joueur, ḥemmlen-t les supporters n la JSK, u la preuve, atan ass-akini d amezwaru i d-yewwin iswi amezwaru. Donc c'est au niveau de la communication, yesɛa aɣbel Ben Chixa. Wama yella sur le plan technique, iban belli ixeddem s leɛqel, il a ses vues, voilà. Kemmel awal-ik. Maɛlic, maɛlic. On a ouvert ass-nni une petite parenthèse, nniɣ-ak au niveau cud yeckeṛ l'arbitre-nni, umbeɛd yenna-yak umbeɛd finalement ɣelṭeɣ. Eh, bien sûr. Il a fait son mea culpa. Il a fait son mea culpa. Umbeɛd, ma yella l'entraîneur, mačči d anasba, anasba, ma yella ay d-yettawi un bien pour l'équipe. D'ailleurs, lxedma-is tebda la tettban. Si tu as remarqué, tebda tettban lxedma-is. Absolument, non, bdan ass-agi sferḥen-aɣ, uraren mliḥ, uraren akken ma llan, akken ma llan, uraren, chacun a joué son rôle, ils ont vraiment, on peut les féliciter, les joueurs de la JSK, ass-agi uraren akken lɛali. Yernu, ad d-rnuɣ un autre point. Asmi yessenya le contrat, netta yessenya le contrat-nni-ines à long terme de 3 ans. La première année, c'est qu'on va essayer de se classer dans le podium. Oui. Nekkni, c'est akkagi la direction i s-yennan akka. Akka. Oui, oui. Daɣen, 6 secondes i d-nekka. Nekkni, les années passées, a Dda Muḥ Saɛid, nekfu l'aller s 12 points. Oui, oui, oui. Tura, ha mazal ur nekfi ara l'aller, aql-aɣ premier, avec un match de retard. La meilleure attaque du championnat. A Mehdi, la meilleure attaque du championnat. A Mehdi, tura nexdem l'émission bac ad nehder ɣef terbaɛt la JSK, amek i turar, d acu i twalaḍ deg-s, est-ce que mazal yella kra ixuṣṣen? C'est pas l'entraîneur i f ara d-nehder, wakini nehder-d fell-as iḍelli, c'est pas la peine ad nsisti. Lliɣ ara iḍelli, j'ai pas vu l'émission iḍelli. Eh ben, il faut la voir. Yani, ma tettwaliḍ am City, Guardiola, ixṣer acḥal les matchs aller-retour i ixṣer, ur s-xdimen ara akka Ben Chixa. Maɛlic, l'essentiel, ass-agi, bon, comme le match précédent contre Magra, on avait un très bon match. Oui. Tebda l'équipe ad tettban, yebda uxeddim n l'entraîneur ad yettban. Oui. Yak akka. Même on a été lésé par les arbitres, parce que normalement, le match-nni laxer nerbeḥ-it di Ṣawra. Oui. Daɣen di Sṭif, on a perdu les 3 points, les dernières minutes n Sṭif, daɣen ur zmiren ad uɣalen ar deffir, on a raté. Oui. Sinon, aql-aɣ nerwel, même di la première place. Absolument, absolument. Yak akka, Dda Muḥ Saɛid. D awal lɛali. Et on va pas oublier de présenter nos condoléances Bien sûr. pour les deux entraîneurs, Khalaf Mahiddine, qui a donné beaucoup de titres à la JSK, et Youcef Bouzidi, i d-isellken plusieurs fois JSK sur la Ligue. Quel paradoxe. Ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i Ad ten-irḥem Rebbi, wa ten-iǧɛel Rebbi min ahl lǧenna ya Rebbi lɛalamin. Tanemmirt. Uǧǧiɣ-ak lehna. Aya, beslama, beslama. Merci, ṣaḥa. Beslama, tanemmirt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, wid i d-issawalen, ǧǧut-aɣ au moins ad nqeddem akka l'équipe i d-yekkan, anwi yuraren akk ass-akini, bɣiɣ ad d-fkeɣ au moins quelques éléments. Donc, ass-akini yekka-d Ḥadid, Ḥamidi, Koné, Dris, Madani, Sarr, Kanouté, Boualia, Akhrib, Boudebouz akked Berkan. Wakini le 11 i d-ikecmen, bien sûr, mbeɛd llan-d wid, les remplaçants, les remplaçants, gar les remplaçants, bon, ur d-kcimen ara akkit, Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Ɛemric, Nezla, Ben Dawed, Reǧǧam, Cekkal akked Watara. Donc, les arbitres, bac kan ad d-fkeɣ la fiche technique cwiya, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, y a pas de problème. Donc, l'arbitre Boudjemaâ, Ɛebban akked Ariwa. Le quatrième arbitre, c'est Allou. L'arbitre la VAR, Ben Yahya. L'arbitre, l'assistant la VAR d Hadj Yahya. Donc, voilà, sur le plan d acu nezmer ad d-nini akkagi. Balak kan awal, donc le 11 atan, sur le plan technique, les buts i d-yewwin, Axrib di dqiqa tis 30, Berkan sur penalty di dqiqa tis 74, umbeɛd Boudebouz di dqiqa tis 84. Donc les arbitres, akka wen-t-id-nniɣ d wikini, ma tebɣam ad ten-id-twalim akka, ils sont écrits. Sina kan a Ḥakim, ṣber ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ɛiwed-d akka ciṭuḥ. Ass-akini llant-d tlata temliliyin. D acu d temliliyin? Timlilit n la JSK akked, donc, surfet-iyi, dɣa ad tent-id, akken qqaren, ad d-xedmeɣ les matchs akini, les matchs n wass-akini. Donc, la JSK, surfet-iyi, la principale, anda-tt, anda-tt, anda-tt? Ẓriɣ acuɣef ur d-ffiɣ ara dakini. Voilà, donc, la JSK, dans le cadre de la 10e journée, hein, c'est la 10e journée. Suref-iyi a Ḥakim, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, ass-akini llant-d tlata temliliyin yettwawexxren. Tin n la JSK, donc terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ. Tin n wass wis 7 yettwawexxren CRB akked la JSS, donc 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ CRB. La 9e journée, l'Entente n Sṭif akked Paradou, texṣer Sṭif 2 yiswiyen ɣer 1. D ayen yeǧǧan la JSK akka tura di le classement attan deg umkan amezwaru s 21 tneqqiḍin, u mazal tesɛa un match en retard contre CRB. Tettabaɛ-d Constantine, tesɛa un match en retard, deux matchs en retard, tesɛa 19 tneqqiḍin. Sṭif, akka tettwalim, nettat turar akk les matchs-ines, tesɛa 19 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran, 18 tneqqiḍin. Sina kan a Ḥakim, ṣebreɣ ad fakeɣ la présentation, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Donc, l'Olympique n Uqbu tesɛa 17 tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer tesɛa 17 tneqqiḍin deg umkan wis 6. D acu Lmuludya n Lezzayer, akkagi tura tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Donc, la JSK provisoirement, symboliquement, attan di tqacuct n tilɣuɣa. Ncallah ad tkemmel akkagi, ur teẓriḍ amek, imi ad terbeḥ contre CRB, umbeɛd ad tkemmel akkagi. Donc voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Balak kan uqbel ad nezzi ɣer wayen nniḍen, ad d-nawi awal ɣef Buɛaliya. Aṭas i s-ttekritikin ussan-agi iɛeddan, walaɣ une action i texdem la direction de la JSK, vraiment, elle est formidable pour rassurer Buɛaliya, c'est une valeur sûre, la JSK, am netta, am Axrib, am Berkan, am wiyaḍ, am nutni, ass-akini xedmen-as une action anda i s-rran tajmilt, yurar 100 temliliyin, akka t-id-ketben, d nutni i d-iketben ltekst-inna, 100 matchs, une passion, un seul maillot, Kusayla Boualia, l'histoire continue avec la JSK. Tettwalim dihna, donc, imḍebbren n la JSK ɣer tama-s, d'une façon de le rassurer, lweqt i deg teḍra-d une campagne n kra n les pages, c'est pas toutes les pages, anda i qqaren, wten-d deg-s dihin dihin, ur tt-ssefcalen ara, axaṭer iḥemmel la JSK, akken yebɣu yili lḥal, netta ad ikemmel akkagi. Ad uɣaleɣ ɣer Ḥakim, ata yid-neɣ s ttawil n Viber. Azul a Ḥakim, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, labas, bxir? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Ṣṣeḥḥa-inek, tǧehdeḍ, ha? I kečči, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, ṣṣeḥḥa, lḥemdullah. Lḥemdullah. Twalaḍ lmatch ass-akini? Ass-a, lmatch n la JSK, c'est un très beau match. Oui. La nettmetteɛ bien, mais بصح il faut qu'ils marquent, il faut qu'ils marquent, ils ont raté beaucoup d'occasions. Oui, oui, oui. Ils ont beaucoup raté, raté بزاف. Il y a beaucoup d'occasions. Rǧem-nni turar weḥd-s. D ṣṣeḥ. Il y a eu beaucoup de situations, yezmer ad, il faut jouer simple, لازم ad ssiwlen yid-s Rǧem-nni. Je l'ai remarqué, il joue بزاف weḥd-s. Boualia, il a essayé ينقص شوية jeu individuel. Boualia, wadi, awa, Boualia, wadi, adi, le talent-ines. Ad t-yefk au service de collectif, ad iruḥ l'équipe nationale. Oui. Tura weḥd-s bezzaf, netta d ṛṛǧem, lazem ad s-neqsen cwiya le jeu individuel. Faut jouer simple. Oui. Mačči d ccerṭ, saɛat, une passe xir n le but. Oui. Saɛat, une passe clé, mačči même pas une passe décisive, une passe clé, netta d axir n le but. Par exemple, passe-nni n Ouattara i Boudebouz, Boudebouz yefka-as-id cekka. Passe-nni n Ouattara, nettat i d-ikriyin l'espace. Oui. Créer l'espace i Boudebouz, yefka-as-id cekka, qqlen i sin weḥd-nsen. Mais ṛṛǧem-nni bezzaf, yejju bezzaf individuel, a Dda Muḥend Saɛid, xaṭi, niɣ ɣelṭeɣ? Ih, bon, akka, tura lɣelṭat ttilint, ttilint, c'est comme ça. Mais nekkini ur fhimeɣ ara d acu, llan kra wala, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan. Ur fhimeɣ ara anda yella l'individualisme i ixeddem Buɛali. C'est un attaquant. Non, xaṭi, semmeḥ-iyi. Un attaquant, un attaquant. Yebna di dribli. Buɛali tura atan bien. Non, xaṭi, mačči ass-agi kan, uqbel. Ala, Buɛali, il a amélioré, il a amélioré son jeu collectif. Il est un peu plus, yella yiwen lweqt yetturar weḥd-s. Tura, il a amélioré son jeu collectif, l'emplacement tactique-ines, ikeččem en profondeur, yettaqal-d, c'est bien. Il évolue bien, il est en train d'une amélioration. Oui. Yella yetturar weḥd-s, iɛekkeḍ, iɛeyyu, tura c'est bien. Mais ṛṛǧem-nni mazal-it deg lleɛb-nni weḥd-s. Oui. Atan Axrib, c'est un jeune de 19 ans, il est pétri de qualité, il est jeune, tactiquement, il est mieux que ṛṛǧem. Axrib. Eh, bon, chacun sa valeur. Hein? Chacun sa valeur. Non, on peut pas dire, Non, non. Ṛṛǧem, c'est une valeur sûre, neɛlem, c'est un joueur de technique, très bon joueur. C'est un excellent joueur. Oui. Mais yesɛa ḥaǧa, un petit défaut. Lazem ad yurar au collectif. Mačči weḥd-s, yella lweqt, it's okay, tu dribbles un contre un, neɣ tella, tella dribble akk leɛbad. Oui. Mačči akken, il faut créer l'esprit, tu es un ailier. Tu as le ballon, tu rentres, tu ouvres l'espace, le latéral, le latéral. Latéraliser la course. Efk-as la balle, ur tkemmil ara weḥd-k. Mi tkecmeḍ en profondeur, meɛnta teldiḍ le couloir i le latéral-nni, Koné. Netta ad ikcem, ad ikemmel weḥd-s, u cḥal n merra ixeddem-itt tayi, ad imɣar les entraîneurs lazem ad ssiwlen yid-s. Il y a une situation pour un quatrième but. Llan jusqu'à 5 contre 2, neɣ 5 contre 3, neɣ. Yella yesɛa ballon weḥd-s, il faut donner, ad tt-ifk i llan deg rebɛa yid-sen weḥd-nsen, netta il a préféré de rentrer weḥd-s. Tinna, c'est un quatrième but normalement. Oui. Mais bref, c'est un excellent joueur, c'est un bon joueur. Lazem berk ad ssiwlen yid-s, moi, nekra l'opinion-inu. Ad ineqqes cwiya le jeu individuel, xaṭer le football, c'est un football collectif. Oui. Il y a des moments, un contre un, créer l'espace. Il est excellent, un contre un, ad créer l'espace, un contre un, éliminer, ad tkecmeḍ ad tmarkiḍ, neɣ ad tmeddeḍ une passe décisive, ok. Mais ma ulac, il faut jouer simple. Ini-d kan, l'arbitrage ass-agi-ni, l'arbitrage ass-agi, d acu twalaḍ deg-s? Jeu simple. L'arbitrage, d acu twalaḍ deg-s? Ah, l'arbitrage, c'est trop. Yettruḥu bezzaf ɣer la VAR. Yenɣa rrit. Eh, mais c'est mieux. Mais c'est mieux. C'est mieux. Il n'a pas de personnalité à chaque fois. VAR, même des actions normales. Mais ma truḥx, truḥ ara ɣer VAR, normal. Tban, ad k-tessiwel i lVAR, sinon ça, je suis sûr, mais j'ai pas besoin. Xaṭer il a le droit ad s-nini lVAR. Eh, c'est normal, c'est logique. À chaque action, ouais, 70 actions, il y aura le VAR. Bezzaf. Oui. À chaque action, ad yuɣal ɣer lVAR. À chaque action, ad yuɣal ɣer lVAR. À chaque, dewxeɣ mi décidé le penalty, yessawel d lVAR, winna ibedd ad ilɛeb penalty, yerna yessawel i lVAR. Oui, oui, akka. Je comprends pas, là, c'est trop, il a cassé le rythme. Oui, acu ara k-iniɣ. Tu n'es pas sûr 100%. L'arbitre, il faut تكون عنده une personnalité. Ma ad iẓer lḥaǧa 100% yeɛlem. Ad iṣeffer même lVAR, ad s-yini xaṭi. Ḥaca ma nnan-as il y a quelque chose de grave, neɣ aman-nni ṣaḥ ad yehder. Mais c'est ma ḥaǧa tban. Tban, llant ḥwayeǧ yesteqsa lVAR, c'est très, c'est très, yenɣa rythme, yenɣa rythme. Tanemmirt a Mehdi, tanemmirt-ik aṭas, llan wid i d-yessawalen, ttraǧun ad d-ɛeddin. Ya, lḥemdullah, rebḥna, nerbeḥ un grand score. Ncallah. Mais lḥemdullah, nerbeḥ, tura Mestɣanem, ncallah, ad nerbeḥ kif kif. Umbeɛd, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan. Tanemmirt, tanemmirt. Aya, lḥemdullah, a Dda Muḥend Saɛid. Aya, beslama, ṣaḥa, beslama. Aya, tanemmirt. Aya, beslama. Donc, akkagi, wi bɣan ad d-yessiwel, asawaḍ yelli, donc, wi d-yessawalen, Nurdin, Nurdin, Nurdin i d amezwaru. Azul a Nurdin. Alo. Azul a Nurdin, lɛeslama-k. Ah, wa, Yeḥya Iḥeddaden. Yeḥya, walaɣ dihin a Nurdin i d-yekteb. Ah, wa, yexḍa Nurdin, aya. Ah, ouais, ur ẓriɣ ara. Walaɣ nekk yeffeɣ-d Nurdin dihin. Donc, d Yeḥya, lɛeslama-k a Yeḥya. Allah yesselmek, ça va, Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Satisfait ass-agi? Amek? Satisfait? Ah, c'est bien, ass-akini, ur twalaḍ ara lmatch, neɣ amek? Amek akka ur twalaḍ ara lmatch? Ḥku-yaɣ-d ihi. Lazem, ah, ça va. Ḥku-yaɣ-d. Ass-agi atan yesla-yaɣ-d, yesla-yaɣ-d Ben Cixa. Yesla-d, yesla-d Berkane akked Axrib dès la première mi-temps, yessekcem-iten-id. Donc, ur twalaḍ terbeḥ la JSK. Ixdem Argusṭun-a. Mais quand même, même netta ad yefreḥ, c'est-à-dire, mačči d ayen n diri i s-neqqar nekkni. Bien sûr. Belli Axrib, c'est une valeur sûre. Winna isem-is, l'avant-centre, Berkane, c'est une valeur sûre. Berkane, Boualia. Boualia, ass-agi daɣen, il était excellent. Absolument. Yurar mliḥ, ass-agi, netta, Boudebouz, ass-agi, c'est tout le monde qui était. Urar merra, ula d Ḥadid, ula d Ḥadid, twalaḍ amek i d-yeṭṭef yiwen, un arrêt, c'est un but, yeṭṭef-it-id, ula t-id-iqerra. Yekkes-d deux buts sûrs, win akken i t-isɛeddan gar iḍarren-is, après teffeɣ corner, tinna d igul, poteau. Oui, oui, yefka-yas-d tiyita u poteau-nni ɣer weɛrur, ncallah, ssalamat u xlaṣ. Akkagi tura netta normalement ad yesɛu quand même une idée sur ses joueurs. Atan Dris armi d ass-agi di ttiya. Voilà. Il a donné satisfaction. Oui. Non, ça va, c'est uraren akk bien. Leɛben akk ass-agi, wala ma yella win ad d-tekkseḍ, ula d Ouattara-nni akka, akken i twalaḍ ad ilɛeb ass-agi. Uraren mliḥ. Awa, ticki tturaren mliḥ, kul yiwen ad iɛaned wayeḍ, ad xedmen, ad qedcen. Voilà, voilà. Nekkni tura d acu nettqellib? Ini-d d acu nettqellib. Nettqellib kan ad tili bien, ad tkemmel akkagi sur la lancée-agi-nni. Nekkni tura akkagi les matchs-nni iɛeddan. Avec les mêmes éléments, sliɣ-as-d win akken i k-d-iheddren seg llina. Oui. Aferǧem, Arǧem, Arǧem, il est connu pour son jeu individuel. Iḥemmel ad ilɛeb weḥd-s. Allah ɣaleb, d acu ara s-txedmeḍ? Absolument. Autrement, c'est les pétris de qualité ula d netta. Lukan, c'est-à-dire, yelɛeb akka, un dribble, deux dribbles, ad imuqel, ad yerfed aqerruy-is, ad iwali imeddukal-is, lḥaǧa, il est excellent, c'est un ailier gauche très, très pétri de qualité. D ṣṣeḥ. Akka, ncallah, ula d netta akka, même Boualia, il était comme lui, umbeɛd, Oui. Si hekda, steqsat ɣef l'arbitrage. Oui, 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 l'arbitrage, acu twalaḍ deg-s? L'arbitre, c'est un jeune arbitre. Oui. Il n'est pas expérimenté. À chaque fois, yettagad ad yeɣli dans des erreurs. C'est pour ça que c'est la VAR. Et puis mačči netta i yessawalen i la VAR, netta quand il décide, c'est la VAR qui l'appelle bac ad irectifier. Il y a un problème. Oui, oui. Netta la VAR i s-d-issawalen, mačči netta i yettqelliben ɣef la VAR, netta, bon, il a sifflé penalty. Oui. Mbeɛd c'est la VAR qui l'a appelé. Tenna-yas a weddi, arǧu, arǧu ad nwali. Oui, absolument. Yerǧa, après quand même c'est la décision-ines. Lbit n Leḥlu Axrib, il a refusé, netta yerfed l'hors-jeu, si c'était pas la VAR, ur ttaken ara lbit-nni. Mais la VAR, comment ça fonctionne? La VAR, akken yezmer ad yessiwel netta, yezmer ad yessiwel sur une action, yezmer ad yessiwel d netta, l'initiative ɣur-s, ma icukk une action neɣ kac ḥaǧa, akken zemren diɣen la VAR ad s-id-signalin une action. Surtout la VAR tezmer ad signaler les actions disciplinaires. Anda ad twaliḍ un joueur iwet wayeḍ neɣ yuqem, dinna i d-ssejjaḥen iman-nsen. Tesɛa tlata leḥwayeǧ kan. Tesɛa tlata leḥwayeǧ kan i yettinterveni la VAR. Le carton rouge, voilà, la position d'hors-jeu, oui, et le penalty. Penalty, absolument. Tlata leḥwayeǧ-agi kan i yettinterveni la VAR. La VAR, sinon, ma d corner ur s-tefkiḍ ara corner ur tt-id-tuqiɛ ara, ma tessifliḍ l'hors-jeu, netta lbalun ur yekcim ara ur tt-id-tuqiɛ ara. Absolument. Quand tu siffles hors-jeu, le but il est valable, ad d-interveni. Ma yella le but n'est pas valable, kečč tenniḍ-as valable, il y a hors-jeu, ad d-interveni. Am l'action n Buɛaliya, truḥ lbalun qrib markin, et cetera. Uɣalen-d belli nnan-as a weddi, nnan-as il y a un carton rouge dihin, yuɣal-d. Absolument. Mais ass-agi la VAR, elle a fait du bien pour la JSK. Absolument. Elle a validé le but, Leḥlu Axrib, l'arbitre sifflé hors-jeu. Oui. Et puis, uɣalen-d à l'action n Buɛaliya, fkan-as un carton rouge i la défense. L'action n Buɛaliya, c'est la deuxième fois Buɛaliya yemmeɣ un joueur ad t-iwet de façon agressive bzaf. Winna le défenseur-nni, Lmuludya n Lezzayer, amek i t-iwet qrib i t-yenɣa. Voilà, c'est vraiment, donc il faut, هذه il faut, Mazal, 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 inchallah, il y a un peu de travail technique. Oui. Un peu de travail technique, on a des éléments avec lesquels on peut faire mal aseggas-agi. Inchallah, inchallah. Espérons, espérons. Bon, mazal Mustaganem, bon, c'est pas, mačči d lḥaǧa meqqren, c'est pas un grand match, am wagi n wass-a. Mais mbeɛd, ad nesɛu deux matchs un peu difficiles. Ad nesɛu Chlef, ad nesɛu CRB. CRB. Un déplacement sur, isem-is, Guelma, vendredi nniḍen. Winna Guelma, la coupe. Oui, absolument. Donc, akka, ad essayer, ad essayer, mazal ad essayer. Mais normalement, yesɛa quand même tura. Zik yenna-k 6, 7 matchs. Tura tebda tettbin-d. Zik yenna, tura yenna-as, zik yenna-k 6, 7 matchs. Oui, oui. Atan di 13 matchs. Tura normalement, ur tesɛiḍ akk ssebba ara d-tafeḍ akk. Absolument. Ah, tura, il faut maintenir la cadence. Ah, tura la cadence, il faut la maintenir. L'équipe type-inek tban, avec peut-être un ou deux changements, akka, de temps en temps. Mais des blessés de temps à autre, وخلاص. De temps à autre, zeɛma, par exemple, ad teǧǧeḍ Axrib d remplaçant, ad tkecmeḍ Ḥemrin, ad teǧǧeḍ Waliya de côté, ad tkecmeḍ Rǧem, mbeɛd ad tremplaciḍ, winna d ccɣel-ik. Mais l'équipe qui tourne, tban. Tura wellah ar tban. Tura n'importe qui yezmer ad yexdem la composition de l'équipe JSK. Tanemmirt a Yeḥya, aql-ak thedreḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid, bien, bonne rentrée et merci. Merci, ɛla xir. Yeḥya, bqa ɛla xir. Donc, d Yeḥya d-yewwin awal, asawaḍ ɣur-wen, wi yebɣan ad d-yessiwel tura, atan tura d Nurdin, normalement. Ajit kama d Nurdin, azul a Nurdin. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Msa lxir. Msa lxir a Dda Muḥend. Msa lxir, lɛeslama, aniwa? Nurdin. Ah, voilà, Nurdin. Mmektaɣ-d yiwen. Nɛak-d iḍelli, nɛak-d akka d-leḥqeɣ si lestad. Wala, niqal yekteb-d Nurdin dihin, ay yettɛedday d abɛaḍ nniḍen. Ruḥ tura fhem. Makken i s-teqqareḍ Yeḥya Nurdin, parce que ssawleɣ-d nekk maintenant, parce que ssawleɣ-d. Yeffeɣ-iyi-d Nurdin dinna. Et parce que nessawel-d ɣef tikkelt, après netta ikellex-iyi, yezwar, imarka lbit. Yezwar, d'accord. Eh ben, maɛlic. Yezwar i Yeḥya. Amek twalaḍ lmatch? Ass-agi yura uzemmur ass-agi. D lɛali, ha? Yura. Ah, 3-0 yelha. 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 D ayen akken i k-d-nniɣ iḍelli. Absolument. Nniɣ-ak-d, anwa i tt-id-yufan 3-0-agi d mmi, ha, d amecṭuḥ. Wallah. Aywa. Ah, yenna-k a papa 3-0, nniɣ-as dadda-k Muḥend yenna-yi-d 1-0 neɣ match nul. Nniɣ-as nekkini 2-0 neɣ 3-1. Yuɣal yerbeḥ-aneɣ. Ah, twalaḍ, iḥrez Rebbi. Ass-agi. Ini-as Allah yesselmek, les pronostics-akini. Amek? Ini-as ad d-yettak les pronostics am mi-kini. Allah, ar kul ma d-yini, ad k-t-id-nceggeɛ deg umiṣaj. La, xas ceggeɛ-aɣ-t-id, ad t-id-nini. Amek i s-qqaren mmi-k? Ass-agi, Muḥemmed. Muḥemmed, ad t-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit a Dda Muḥend, iḥrez-ak kra tesɛiḍ ula d kečč. Ṣaḥ, waldi. Wallah, ad k-d-iniɣ ass-agi yefreḥ, ass-agi yefreḥ. Oui, content akken qqaren imɣaren zik. Ya ma akken iwala akken Leḥlu titulaire. Content. Ah, yenna-k, ferḥen, ferḥen akk warrac. Ass-nni contre Magra ur t-wwiɣ ara parce que semmeḍ lḥal, yerna yella yesɛedda les crampons. Nniɣ-as a mmi sɛiɣ lixtibarat. Nniɣ-as ula d Dda Muḥend, lukan ad k-t-id-sɛeddiɣ, ad k-d-iniɣ ur ttruḥu ara ɣer lesṭad. Quand même, ass-agi, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ara nferḥ-d ciṭuḥ quand même. Absolument. Wala ad sferḥen, wala ass-agi, nniɣ-t-id mi d-nebda, nniɣ-d win ur yefraḥen ara amek i turar JSK ass-agi-nni, ur umineɣ ara ad yefreḥ ar zdat, axaṭer ass-agi sferḥen-aɣ merra, nniɣ-ak, ula d Ḥadid, iruḥ le but ad s-t-id-yawi, yefka-as-d ar le coin, anda yuqem yeplonji, yeṭṭef-it-id. Formidable. Ya ssiɛqa, ya ssiɛqa, tin ad teffeɣ aqerru, ẓriɣ. Eh oui, eh oui. Rrif la barre yewwi-tt-id. Et la deuxième-nni daɣen ccaṭ yekkes-itt-id si lṭri. Absolument. Ah, ouais, c'est bien. Qrib markan, yerna ad d-isiɣ, yerna ad d-isiɣ. Il y a une joie de jouer, il y a, akka nḥuss belli sɛan ula ar wurar. Ah, la. Yerna tura atan Sṭif xesren. Atan xesren, donc tura la JSK attan deg umkan amezwaru, hein. 21. Attan deg umkan amezwaru, hein. Dɣa d tikkelt tamezwarut, hein? C'est provisoire, c'est provisoire, mais c'est déjà ça. Mais malgré. Et malgré ça, attan deg umkan amezwaru, s 21 tneqqiḍin. Voilà, tura 12 temliliyin, tettabaɛ-d Qsenṭina deffir. Symbolique, symbolique, attan JSK deg umkan amezwaru. Voilà. Symbolique, symbolique, wallah llan, lukan ad d-tḥesbeḍ akka d-tenniḍ ussan-agi iɛeddan, a tineqqiḍin akk sruḥen s l'arbitrage akk, ila wanda stehzan ciṭuḥ, wallah lɛaḍim ara ttani usawen mliḥ. Absolument. Eh oui. Voilà. Ṣafi, ass-agi, iɛǧeb-ik ciṭuḥ lmatch ass-agi, Dda Muḥ? Wallah, yeɛǧeb, wallah, ḥeqq Rebbi, ar content akken yettlaqa. K-d-iniɣ ṣṣeḥ. Pour la première fois, walaɣ la joie de jouer, walaɣ la volonté de jouer, walaɣ diɣen le résultat. Walaɣ le résultat. Il y a un résultat diɣen, 3-0, c'est pas n'importe quoi. Bla les ratages, hein. Il y a des ratages, il y a des buts ratés, il y a des actions ur fukent ara avec des buts. Akka twalaḍ même Axrib, il a raté une action. Aya tinna, tili double-ines, teẓriḍ? Face à face, tinna yekkes-as-tt-id, yekkes-as-tt-id. C'est un doublé, ass-agi. Yerraṭi-t. D'ailleurs, dinna kan yeffeɣ, s l'action-nni yeffeɣ. Voilà. Tili as-d-ipruvi i Ben Ccix à 100% tili, hein? Ah, la, tili, mačči ad yeḥmed Rebbi kan. Tili d netta iḥemden Rebbi, d Ben Ccix ay iḥemden Rebbi, yesɛa lḥedd. Déjà yeḥmed Rebbi. Twalaḍ dɣa tinna yekkes-as-tt-id Ṣalḥi. Eh oui, twalaḍ. Wina l'ancien gardien, JSK, iɛedda la JSK. Là, c'est un très bon gardien, hein. C'est un très bon gardien. Ma la JSK tebɣa ad d-tawi un gardien, wala ilaq ad txemmem, ad d-terr Ṣaleḥi, neɣ ad d-terr winna iruḥen ar l'USMA, amek i s-qqaren? Benbut. Benbut. Benbut, très bon joueur, très bon gardien. Tezmer ad ten-id-terr. Ass-agi, d lɛali-ten. Ass-agi Ḥadid ur ixdem bon match quand même, Ḥadid yexdem, ça va, yexdem ccɣel lɛali ass-agi. Même Neccaṭ yekkes-d yiwet si lqray daɣen, ah? Nekk ad twehhimeɣ daɣen, a Dda Muḥend. Oui. Dda Muḥend, ad twehhimeɣ daɣen les arbitres, lukan mačči d le VAR daɣen, tili wertin am Buɛali, yani carton rouge, carton rouge indiscutable, almi s-d-issawel le VAR. Oui, oui, oui. Wala bezzaf. Wala vraiment, bezzaf. C'est une agression caractérisée. Yerna lmatch-nni, ayen yesruḥ le VAR yugar ayen leɛben. Sya ar da le VAR ad teṣber 10 dqayeq. Le VAR ad teṣber 10 dqayeq. Ma, ben, akka, parce que mazal ur ssinen ad wulfen ara. Wulfen ad sselḥun les équipements-nni, sali de la vidéo, qeɛdet-id, ayen, Acu d annect-nni, ah. Eh, mais bien sûr, c'est technique, c'est parce que c'est un match télévisé, donc ilaq ad d-ssalin une copie, ad tt-id-sɛeddin. Ah, c'est comme ça. Voilà. Donc, tura ma, akka xeddmen. Tura, acu neḥwaǧ tura? Nekkni neḥwaǧ trois points n wass n ssebt. Voilà. Umbeɛd di si Ṛebbi, ilaq ad ḥemẓen mliḥ isebbaḍen-nsen. Ah, inchallah, inchallah, pourquoi pas. Ad ḥemẓen isebbaḍen-nsen, axaṭer si Ṛebbi attan tuɣal-d. Oui, tebda tuɣal-d, ah, oui, teǧhed tineggura-agi-nni. Terbeḥ 3-0 seg llin, terbeḥ 3-0 seg llin. Nenna-t-id, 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 nenna-t-id. Ah. Nekk ur d-lḥiqeɣ ara, parce que kan d-lḥqeɣ, ceɛleɣ portable wala internet, ufiɣ ad xemmeɣ. Nettawi-d akk, wagi ccɣel-nneɣ, nettawi-d akk leḥwayeǧ-agi-nni, tanemmirt. Ulac d acu i k-yettruḥun a Dda Muḥend, ah? Nsiyi ad d-nawi ayen nezmer. Voilà. Ncallah kan ad d-rebḥen deg Galma, daɣen ad d-awin umbeɛd dagi, Lḥerrac neɣ Ḥusin Dayd ɣer Lɛerbiya. Ah, bien sûr. Mbeɛd la qualification, la Coupe d'Algérie, pourquoi pas, hein? Un doublé. Ẓriɣ acḥal i d-ḥesbeɣ les matchs, ur d-ttas ara dagi ar Tizi Uzzu JSK. Attan ad telɛeb tura ass n ssebt, dagi akked Mustɣanem, yak akka. Après ad truḥ ar, ssaɛa ad truḥ ar CRB, ssaɛa ad truḥ ar Clef. Oui. Après ad tekfu la phase aller, umbeɛd ad truḥ ar Lmuludiya, ad truḥ ar Uqbu. Oui, yeqwa, yeqwa ccɣel. Attan ad truḥ, ad ternu ad truḥ ar Galma. Ça fait cinq matchs ad teffeɣ si Tizi Uzzu. Cinq matchs, wagi la Coupe d'Algérie. Eh ben, voilà. Akka. Maɛlic. Cinq matchs ad teffeɣ. Maɛlic, l'essentiel ad terbeḥ. Tanemmirt. Voilà. Safi, widak yebɣan ad ferǧen. Awa d-uɣalen, ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Ass n ssebt, ncallah, ad yacar le stade bien comme il faut. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit. Bslama, bslama. Yerḥem waldik, ṣaḥit. Aya, ɛla xir. Tanemmirt, donc, i Nurdin, ad d-issawlen, d-wwin ṛṛay-is. Ad taweḍ ɣur-wen, aql-aɣ dima nettawi-d ɣef temlilit akini, wass akini, gar la JSK akked Lbeyyeḍ. Terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, d yiswiyen i d-yewwi Axrib, Berkan akked Budbuz, d ayen yessefraḥen, wala diɣen surtout la manière de jouer la JSK tessefraḥ, d wagi kan i nezmer ad as-nini. Ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, imi ara tettwalim le direct-nneɣ, tiswiɛin, i tikkelt ar tayeḍ, tkeččem-d une publicité, elle s'impose une publicité akkenni. Tzemrem ad tkecmem ar winat-nni ignorer, ad tkemmlem ad aɣ-d-twalim en direct. Tinna la publicité mačči d nekkni i tt-id-yettawin, d Google i ɣ-tt-id-yettimposin. Donc tzemrem tesɛam la fonctionnalité ignorer bac ad tkemmlem ad d-twalim le direct. Mačči d nekkni a wen-id-iskecmen la publicité bac ad d-tɛeddi la publicité d wamek. D acu tzemrem ad tettwalim si elle vous intéresse la publicité-nni, ad tettwalim de telle façon ad tuqmem, balak ad tafem lfayda deg-s. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ mazal srid, mbeɛd timlilit akini. Awal balak kan ɣef kra n tlufa yeɛnan annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Tamezwarut ass-akini ur yeččur ara le stade. Bon, yella quand même le public, llan les inconditionnels yettabaɛen la JSK, ur ttsellimen ara deg-s, daymen ttikin-d, ḥeddren-d, ɛeggḍen, supportin, xedmen la pression, et cetera. Donc, yella wayakini, mi yenqes le public, il y a une réalité, yenqes le public. Umbeɛd awal ɣef snat leḥwayeǧ ɣef nnar Ḥusin Ayt Ḥmed, yeffeɣ-d usali ussan akini belli llan kra imekwan la toiture-nni kecmen-d waman deg-s, donc, d acu nwala yiwen n yimḍebbar n la direction des équipements publics, yessefhem-d belli c'est des choses qui vont être réglées, c'est pas grave, c'est quelque chose qui vont être réglées, ḍerrunt-d, c'est lié à les matériaux-nni i placin dinna, d tiqdimen, xaṭer depuis 2019 neɣ i ten-placin, tura aql-aɣ 5 snin, donc, ttuxamen-ten. Tis snat, awal i d-yeffɣen diɣenni ɣef le conseil d'administration n unnar akini, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, yeffeɣ-d belli Staline, un conseil d'administration ara yesselḥayen annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ffɣen-d même yismawen. Donc, voilà. Ma tebɣam, ad wen-id-awiɣ d acu, amek i d, d acu i d-nnan deg yiwen wulɣu i d-nwala ṣṣbeḥ akini. Donc, cbiṭ Rebbi kksen-t, yeffeɣ-d, muhim, heddren ɣef le conseil d'administration, cbiṭ Rebbi kksen-t, kksen-t, neɣ sanda i t-id-nwala. Donc, surfet-iyi ad waliɣ une dernière fois, il y a un communiqué, nwala un communiqué, yeffeɣ-d sɣur annar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, i d-yewwin ɣef le conseil d'administration ara yili, ara Staline i unnar-akini n Ḥusin Ayt Ḥmed, mais apparemment kksen-t le message-nni. Walaɣ-t, walaɣ-t akkagi, kksen-t. Mais ass-akini atan ssufɣen-d belli lbiɛ neɣ aznuzu n les billets i temlilit i d-itteddun gar la JSK akked l'ES Mostɣanem, ilmend n wass wis 14 tilɣuɣa, ad bdunt ass-akini. Ass-agi yebda uznuzuy, ass-akini ɣef 8, donc yebda uznuzuy les tickets ɣer les tickets i temlilit akini i d-itteddun. Ad syiɣ ad wen-tt-id-sɛeddiɣ dakini, la capture, la fenêtre akini, normalement ad tesɛed akini, voilà. Surfet-iyi kan, ad smeɣreɣ le texte bac ad tzemrem ad t-id-teɣrem. Bac ad t-id-teɣrem. Voilà le texte i d-yeffɣen di le site akini, donc, n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda d-nnan belli ass-akini n wass n ttlata, 17 décembre, yebda uznuzu di le site EGCSTO digiticket.dz, yebda uznuzuy n les tickets. Ma tebɣam ad voilà, normalement, Tilelli i ɣ-d-issawalen. Azul, Tilelli. Lɛeslama. Wellah, ça va, lḥemdullah. I kunwi, ça va? Labas, lḥemdullah. Mi d ass-agi, un grand score, labas. Eh ben, lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch ass-akini? Wala, deuxième mi-temps, ça va, wala, leɛben ass-agi très bien. Leɛben, ça va. Ass-agi, beggnen-d iman-nsen, leɛben bien. Ayen leɛben akken ma llan, mačči kan yiwen neɣ sin. Leɛben akken ma llan. Ass-agi llan akk deg wass-nsen, fkan-d akk les efforts-nsen, surtout Axrib, Buɛaliya. Lɛali-t, leɛben mliḥ, Budebbuz, ça va. Absolument. Par rapport les matchs iɛeddan, si xir ass-agi, c'est mieux. Donc, tebda tettuɣal, donc, quelque sorte, la JSK, ass-agi, nwala même la qualité i tturaren, d lɛali. Oui. Ncallah, ini-as uderɣal d acu tebɣiḍ, ini-as d tafat, nekkni ma d abiya, JSK ad d-tuɣal. Ad tesɛu urar lɛali, ad tesɛu, akken qqaren, l'effectif lɛali, les joueurs ad ilin à la hauteur, ncallah. Ur d acu nebɣa, nekkni akkagi nebɣa, akkagi i JSK. Absolument. JSK, c'est des scores, c'est un gros score, akkagi nennum JSK. Absolument. Surtout deg unnar-nsen, ilaq les points ad qqiment di Tizi Uzzu, ur ttruḥunt ara anda nniḍen. Surtout daki deg unnar n Tizi Uzzu, ilaq ara Justement, akka i k-d-nniɣ, les points ilaq ad tɣamant toujours di Tizi Uzzu. Malgré les matchs iweɛren, mais ad tefkeḍ, ad txedmeḍ le possible, ad trebḥeḍ lmatch. Wagi ma tebɣiḍ ad tawiḍ championnat, d tagi, iqqan kan qqaren i ssaqafa-nsen, ilaq akka. Absolument. Mais ass-agi, c'est un grand match, lɛali-t, très bien. Xedmen akk lmeǧhud-nsen, Ḥaǧi daɣen, bravo. Aṭas i d-isellek les buts. Absolument. Trois buts, nezmer lḥal ad d-nini trois buts-agi, wala ad kksen-ten-id kan akka. Yessauvi quand même, hein, yessauvi la boîte-ines, acḥal d abrid. Yessauvi, la, yessauvi, neɣ trois buts akkagi i d-yessauvi. Absolument. Ça va, la, yettawi yebda yekcem ula d netta deg lɛeb, ça va, yewwi-d iman-is. Absolument. Ncallah ad tkemmel akka. Ncallah, ncallah ad kemmlen am lmatch n wass-agi. Ncallah ad akka kemmlen. Surtout zdat CRB. Ma ad leɛben akkagi zdat CRB, atan nezmer ad d-nini ad nawi talɣuɣa. Tura nessirem ar talɣuɣa. Axaṭer diɣen, balak nezgel cwiya awal ɣef Lbeyyeḍ, c'est que Lbeyyeḍ ur tejjid ara mliḥ tineggura-yakini, ha? Cwiya kan, Lbeyyeḍ mačči d tin n zik, ur teqwa ara, cwiya. Yezmer lḥal ad yessuɛed diɣen i terbaɛt la JSK. Tura JSK tirebbuyaɛ-agi akk, Mestɣanem, Paradou, Lbeyyeḍ, tigad-agi zemreɣ ad d-nini Bsekra, tigad-agi zemreɣ ad d-nini akk ad tent-nerbeḥ. Mais JSK ilaq ad d-tban di les grands matchs, am l'USMA, Lmuludiya, CSC, oui. Akk tigad-nni ara yilin deg podium. Ma nerbeḥ-itent tigad-nni, ça y est, nezmer ad d-nini nawi championnat. Oui. Ncallah di le retour, maximum ad xedmen un gros match d les équipes-agi. Absolument. D aya. L'essentiel, les points di Tizi Uzzu ilaq ur ttruḥunt ara. Ttawin maximum, ilaq ad rebḥen akk les matchs di Tizi Uzzu. Absolument. Surtout les matchs. Wagi ma tebɣiḍ ad tiliḍ di podium, c'est normal. Oui, absolument. C'est logique. D wagi, lmuhim, sagi nwala-d, akken qqaren ddabex uḍar yecbeḥ cwiya, ça va. Oui. Leɛben akken ilaq. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi la rentrée n Axrib, oui, i ten-id-idécouragin, xedmen un gros match. Absolument. Grâce à Axrib, nekkini i wayen i walaɣ, c'est grâce à Axrib. Absolument. C'est un jeune, yefka-d, akken qqaren, yefka-yasen-d lɛeb. Leḥlu yesseḥla la JSK. Wallah, ar akken a Dda Muḥend, leḥlu yesseḥla-t, ma nniɣ-ak. Leḥlu yesseḥla-t. Wallah, lukan si les débuts, akk les matchs iɛeddan, akk ay t-id-yessekcem, akka ara rebḥen. Yesseḥla la JSK, ixreb Lbeyyeḍ. Wallah, nekkni, c'est un jeune am wagi, ad d-yefk les efforts, ad d-yexdem, ad d-yefk l'équipe, ad s-teqqareḍ, ad iḥmed Rebbi, yefka-as 5 dqayeq, neɣ d acu yexdem? Imi t-id-yessekcam di les débuts, muqel d acu d-ixemmem, mačči netta d-yewwin la victoire. C'est grâce à lui. Absolument, absolument. Même, c'est grâce à lui. Même le match nul n Sṭif, c'est grâce à lui. Ah oui. Ouais, bien sûr. Akka ɣelṭen yimdanen deg wiyaḍ, c'est normal, hein. Tura, ncallah, ncallah yeɣra, yettma yefka-yas dders i Ben Chixa. Absolument. Mi ara d-nini, yefka-yas dders, ad yesteɛref belli axrib yezmer ad yefk i JSK. Mačči, yiwen yekteb-aɣ-id di le Top Chat, yenna-d: grâce à la pression positive et constante des supporters, Ben Chixa a cédé et a fait jouer les meilleurs éléments. Akhrib, Berkane, Amriche. Amriche, twalaḍ yurar mliḥ ass-akini? Amriche, mliḥ Amriche. Si. Si. Donc, akken i k-d-nniɣ, muqeddem-nni i d-yesselɛab akken. Ur yelɛib ara ass-agi muqeddem. Idris. Ur yelɛib ara. Ass-agi Idris, ass-agi yefka-d un gros match. Oui. Idris. Oui. Idris, ttixir Idris-nni wala muqeddem-nni d-yessekcam akken i ussan iɛeddan. Mais Madani, diɣenni, la défense, c'est quelqu'un. Ah, Madani, zemreɣ ad d-iniɣ Madani, netta i d tigejdit. Ah, oui. Netta i d tigejdit, talemmast. Ah, d tigejdit n la défense, c'est lui. Ah, oui. D aɣezzfan, yeǧhed, yernu yettbuji, vraiment, ah ouais, Madani, vraiment. Ncallah, ncallah, cwiya, cwiya, Ben Chixa ad isel i les supporters d acu d-qqaren. Surtout les joueurs i ilaqen ad leɛben, ilaq ad leɛben. Ulac deg-s, ulac akk deg-s, ijewwar i d-yefkan, sekcem-it-id. Iwacu ur d-sekcam ara kan wigad-nni, wigad-nni? Beddel le jeu, beddel les joueurs, ilaq llan wigad ad d-yefkan. Atan tura mi yettbeddil akka cwiya, cwiya, tettqeɛɛid JSK. Absolument. Wwin-d iman-nsen. Ncallah ad kemmlen akka, akken qqaren, la phase aller-agi ad tkemmlen akka. Ncallah ad rebḥen la coupe, match la coupe deg Galma. Ncallah. Axaṭer daɣen yewɛer match la coupe, surtout timecṭaḥ-agi. Ah oui, oui, oui. Absolument. La coupe ulac tameqqrant neɣ tamecṭuḥt. D ṣṣeḥ. Les surprises, ttilint les surprises. Ilaq kan yiwen ad sent-iheggi. Eh ben, tanemmirt. Tanemmirt a Tini. Lmuhim, a Dda Muḥ, tanemmirt-ik ula kečč d tedwilt-agi, tanemmirt akk i wigad i d-yessawalen, les supporters akk n JSK. Ncallah, JSK ad tt-nettwali toujours iwsawen. Ncallah ad kemmlen akka, ad d-rnun akteṛ, ad kemmlen akteṛ. Ncallah. Ad d-fken, akken qqaren, tagi deg lxaṭer, akken qqaren Mḥiddin Xalef, i d-yefkan aṭas i JSK. Grâce à lui, ass-agi tella JSK. Ad t-yerḥem Rebbi, absolument. Ad t-yerḥem Rebbi, yesɛed fell-as, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is. Tanemmirt a Dda Muḥ, s tedwilt-agi, ula keččini, tanemmirt. Slama. Ad k-iɛin Rebbi, ttḥadar iman-ik, bonne nuit, tirga lɛali. Saḥit a Dda Muḥ. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Tilly. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma yella wara d-yessiwlen nniḍen. Aql-aɣ dima srid, llan wid d-yessawalen s tilifun, mazal ssawalen-iyi-d s tilifun, qqareɣ-awen s Viber, ixeddem ulac. Azul, azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul. Azul ɣef tidak d widak merra d-isellen. Lɛeslama, kan wi d-yessawalen? Bilal si Varsovie, ssawaleɣ tiswayin. Bilal si Varsovie, lɛeslama-k a Bilal, amek i tettiliḍ? Labas, ur k-yuɣ wara, labas, lḥemdullah, lḥemdullah. Ur d-yuɣ wara dagi. Cwiṭ, yella cwiṭ usemmiḍ, ama lḥemdullah. Yella udfel neɣ xaṭi kunwi? Yusa-d ussan i iɛeddan, ama ur yeṭṭif ara dagi di temdint, yefsi deg udrar i yella. Maɛlic, lmuhim. Lmuhim, yak ça va? Labas, labas, lḥemdullah. Aywa. Twalaḍ lmatch ass-akini? Ẓriɣ timlilit, aql-aɣ nettwali belli llɛeb, yeɛni, tura ibeddel ciṭṭaḥ, aql-aɣ nesla bxir. Maca nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, yeɛni, weltma-tneɣ Tilelli tenna-d kullec. Tenna-d kullec, ya. Weltma-tneɣ Tilelli i iɛeddan seg yelli tenna-d, tenna-yak belli winnat, asleɣmay Ben Chixa, xaṭer tura atahi, ilaq-as ad ifhem belli imyuraren-agi hana, u dayen, Akka meḥsub le social-agi hana ay sekcam meḥsub les joueurs i recruter juste pour les faire jouer. Il faut faire rentrer les joueurs qui méritent. Vraiment, dayen, meḥsub ur d-nebra ara tura ad d-nessekcam, semḥ-iyi nekkini, ttqadareɣ, je respecte tous les joueurs, mais Allah ɣaleb tura keččini ad d-teskecmeḍ yiwen qui n'a aucun rendement sur le terrain. C'est pas comme ça, c'est pas comme ça qu'on va faire arranger les choses, et c'est pas comme ça qu'on va faire avancer l'équipe. A xuya tura ma yella un joueur, ma d agella tura mi yurar, yestahel ad yili sufella n wannar, a Rebbi ibarek. Ma yella ur d-izaken acemma, c'est à la touche. Vraiment, nekkini ma tecfiḍ acḥal-agi hana, ma tecfiḍ acḥal-agi hana d-sawleɣ-d sin neɣ tlata iberdan. Seg ubrid umezwaru, nniɣ-as belli taqrib-agi hana, kkreɣ-as d-iniɣ ula d aderɣal, ula d aderɣal, meḥsub yettwali ayen i d, tfehmeḍ, ayen i d-yettak sufella n wannar, tfehmeḍ, 5 dqayeq-nni t-isekcam, ad d-yawi, tfehmeḍ? Yerwi akk ddeɛwa. Nekkini ur fehmeɣ ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ittusemma d taɣennant kan i yella ixeddem, ur fehmeɣ ara nekkini yella ara t-isekcam. Balak imi t-iwala meẓẓi akkenni cwiya, balak ur s-ifka ara. Baba, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, xalef illa, xalef isekcem Ayt Ṭaher, 17 n sna di leɛmer-is, ama. Ad s-yeɛfu Rebbi. Maḥyeddin Xalef, ad s-yeɛfu Rebbi. Yessekcem Tiko Meftaḥ, 18 ans, yessekcem-it titulaire. Nekkni mazal-aɣ tura, ad tafeḍ uẓar, nekkini 25 sna, nekkini mazal-it meẓẓi. Voilà, c'est, ad ak-d-iniɣ, d lɛeqliya kan i ibeddlen, hada ma kan. Mačči am zik. Xaṭer tura, voilà, tura tsemma nessaweḍ ɣer lweqt igi, ad d-nawi un joueur uẓar, nekkini tant de milliards. Voilà, tsemma pour justifier l'investissement-nni, akini ilaq ad yurar bessif. Tsemma j'ai ramené tel joueur, donc, voilà, c'est-à-dire pour justifier zeɛma belli que, ha, zeɛma, voilà, on a payé tant pour tel joueur, donc il faut absolument le faire jouer, voilà. Mais la réalité, c'est que, bah, si le joueur-nni, ma d agella amyurar-nni, il n'a pas de niveau, bah, pourquoi tu, ur t-ttawi ara, tout simplement, pourquoi tu gaspilles tant de milliards alors que tu as un jeune au club, aql-aɣ nettwali chaque match, c'est incroyable, ad yekcem chaque match. D'ailleurs, bon, entre parenthèses, il y a un truc daɣen bɣiɣ ad hedreɣ fell-as, d imefrayen-agi hanas, imefrayen-agi, bon, ussan-agi, ata apparemment la commission d'arbitrage-agi, ata ihda-ten-id Rebbi tura, apparemment, tura, les derniers matchs-agi, ça va, mais il faut dire daɣen belli que ils nous ont saboté plusieurs matchs une année. Lpenalti-nni qrib, lpenalti-nni qrib, aderɣal i t-iwali. Netta iruḥ ɣer la VAR yerna yekkes-it. D lewhayem. Le contre Saoura, yefka-yasen un penalty imaginaire. Umbeɛd yekkes un but valable, dernière minute. C'est quand même incroyable. Donc, nessaram belli que la commission d'arbitrage-agi tura, nessaram belli que, inchallah, yad Rebbi. Mais d acu tella lḥaǧa, a Dda Muḥend? Tella lḥaǧa. Aql-i imḍebbren-agi, ana, imḍebbren-agi ilaq-asen ad wten f la JSK. Tura ma d agella imḍebbren-nneɣ ur kkaten ara f la JSK, il y a un problème. Nekkini semḥ-iyi, c'est-à-dire, nekkini avec tout mon respect pour les dirigeants, ilaq-asen ad wten f la JSK. Nekkini les propos-nni n Ben Chixa, ils m'ont choqué. Af Gamuḥ. Asmi k-yenna Gamuḥ lmuḥtaram, acu t-winna-tagi, acu t-ugejdur-agi? Amek netta ɛinani yessabuṭ, ya xuya, ṣaḥa, tugaḍ, c'est les sanctions. Tugaḍ ad k-sanctionnin, meḥsub l'obligation de réserve, akkagi, meḥsub tugaḍ ad k-sanctionnin, amek i s-neqqar, la ligue. Maɛlic, a sidi. Maɛlic, بصح ur d-qqar ara, يعطيك الصحة, الناس كذا, الإنسان المحترم. Ur ttcekkir ara, ur d-kkat ara, ur ttcekkir ara. L'arbitre, L'arbitre, ɛinani, ɛinani, sabotage, c'est pas possible, yeɛni, nekkini d yiwen ur ḥemmleɣ ara ad hedreɣ ɣef imefrayen, bessah semḥ-iyi. Quand même, ɛinani. Non, dinna, il a mal communiqué. Ma d lebɣi, ass-nni, mu iwala ara, ur d-ittcekkir l'arbitre, ur d-ikkat deg-s. Ad yessusem, ad s-yini, melmi walaɣ, ɛawdeɣ walaɣ le match amek iɛedda, ma yella kra ad awen-t-id-déclarer. Mi ur d-iqqar ara, ad t-id-ittcekkir, umbeɛd azekka-nni ziɣen yefka-yas tiyita ɣer waɛrur i terbaɛt-ines. C'est pas normal. Ayenni, bien sûr, akked les supporters. Mais yecba-d Rebbi, yebda yefhem timsal-agi tura, Ben Chixa. Yebda yettarra-d lwelha s ar wayakini. Xac nekkini ɣur-i, voilà, tura Ben Chixa, asleɣmay-nneɣ, n terbaɛt-nneɣ, il représente les intérêts n la JSK. Akka i kan, keččini aql-ik d l'entraîneur n la JSK, ad thedreḍ lehdur i yecban wagi. Ah, mačči, ilaq-as, que ce soit, kini bɣa as-nini lḥaǧa, que ce soit netta, meḥsub, ama Ben Chixa, ama imḍebbren, ilaq-asen ad sɛun lhiba. Absolument. Di la JSK, mačči, avec tout mon respect pour les autres clubs, mačči d uẓar-agi, aql-iken di la JSK, meḥsub ilaq-awen ad tesɛum lhiba. Ilaq-awen ad tḥadrem acu la teqqarem. Ah oui. Fehmeḍ? Yerna ilaq-awen, aql-iken-id tettwaxellṣem f ayagi hana, ilaq-awen ad tewtem f la JSK, ilaq-awen ad tewtem f izerfan n la JSK. Absolument. Fehmeḍ? Ma d agella, neɣ akkagi, neɣ les supporters, ar ass-a, ils ont été toujours exemplaires, meḥsub atni deffir l'équipe. Voilà. Tura ma d agella tebɣam, meḥsub, vous voulez gagner le respect des supporters, ilaq-awen ad tewtem f la JSK. Ur d-nnan ara ccwal akka, ur d-nnan la xedmet ccwal, la ruḥet meḥsub xedmet akkagi, la xaṭi, yakk, inna-tagi kاع xaṭi. Ur d-nnan ara kan xdem ccwal neɣ lḥaǧa. Walakin, voilà, c'est-à-dire, tura nekkni, on est en train de parler de, voilà, d'autorité, n lhiba. Fehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aql-ik donc en dirigeant, la communication, par exemple, la communication, ar ass-a deg wass-a, c'est grave, on n'a pas de cellule de communication, ma tecfiḍ yaxi n ubrid, hedṛeɣ fell-as. Oui, oui. Voilà, on a toujours ce problème. Ce qui fait que n'importe qui peut, akkagi, hana, dire n'importe quoi, les rumeurs, كذا. Donc il faut travailler sur ça. Fehmeḍ? C'est-à-dire, ma d agella, si on veut vraiment faire de la JSK un club professionnel, vraiment professionnel, ma d-nini professionnel, il n'y a pas que sur le plan du jeu, meḥsub sur la bonne, vraiment. Même en dehors du terrain, il faut que les supporters, il faut qu'ils aient une image, meḥsub, d'un club qui est vraiment bien structuré, fehmeḍ? Mačči kan akkagi, hana, les rumeurs, nnas, fehmeḍ? Ça donne pas vraiment une image positive. Il faut que ça communique. Voilà, voilà, voilà. Il faut que ça communique, absolument. Voilà, Dda Muḥend, nekkini ur ttɛeṭṭil ara bac ad fkeɣ awal i yalbaɛḍ nniḍen. Voilà, nekkni, voilà, on est toujours derrière l'équipe, inchallah, on va s'améliorer avec le temps. Et puis, akken i d-tenna gma, weltma-tneɣ Tilelli, voilà, si on veut vraiment que la JSK, meḥsub, hein, joue les premiers rôles, il faut gagner contre les grandes équipes. Hein, c'est-à-dire, bon, jusqu'à preuve du contraire, mazal tura ur d-nbeggen ara, netta d tirebbuya, meḥsub, nesɛa waqila match en retard contre CRB, c'est ça, hein, yerna CRB, ils sont sur une courbe positive, waqila, quatre matchs, waqila, de suite, i rebḥen, hein, waqila, hein. Absolument. Donc il faut gagner contre CRB, il faut gagner contre les clubs, hein. Ah oui. Et c'est comme ça qu'on peut vraiment se mesurer. Meḥsub ad s-nini belli que on peut éventuellement espérer, on va dire, akkagi, bon, peut-être jouer le podium, inchallah, mais voilà. Inchallah, inchallah. Akka, Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tesliḍ, voilà, mi d-tmaraḍ daɣen, ad d-yesmeḥsisen. Dɛu lehna, ɛla xir. Merci beaucoup, wayen d-tewwiḍ akkit. Tanemmirt-ik. Dɛu lehna, saḥit. Aya, ruḥ d wayeḍ. Aya, slama. Tanemmirt, donc, voilà, d acu ad d-nini, Ass-akini, vraiment, la JSK tessefreḥ les supporters-ines, sur le plan du score, sur le plan du jeu, donc, d lɛali, ma tkemmel akkagi, bien sûr, ad tuqem. Ttwaliɣ wi d-yessawalen, mais le problème, yessawal-d s ttawil, numéro-yakini. Ad t-id-neṭṭef. Azul. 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 Ça a coupé. Yessawel-d s téléphone, il coupé. Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt, balak kan ḥbes kan dakini, le prochain match, donc, contre l'ES Mostaganem. Bien sûr, espérons que la JSK ur tesraṭ ara, wala ara terraṭi, ilmend wis 14 tilɣuɣa ara turar. Donc, umbeɛd ad d-igri le dernier match, ad truḥ ɣer Cclef, di Cclef, la 15e journée, dinna ad tɛer temlilit. U yella le match en retard contre CRB, u diɣen le match la coupe i d-iteddun contre Guelma, di Guelma, les éliminatoires, les 32e de finale. Voilà. Nekkni, kul ma yella-d kra, ad neqqim yid-wen, soit ad nawi l'information, soit ad nexdem une vidéo, ad ken-id-nxebber kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, ad neqqim akka yid-wen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna ar tufat. Surfet-iyi.